Hi, Kyle! Ano kaya yun? Huwag na takpan. Patingin. Kanta ka. Kanta ka muna. Hindi pa nga tapos eh. Patingin. Kanta ka muna. Listen. Kanta ka, listen. Bading ka ba, Kyle? Patingin. Bading ka. Hindi pa tapos yan eh. Wait lang. Mamaya na, pag tapos na. Dapat ako Hindi pa nga tapos eh. Dali, kanta ka muna, listen. Kanta ka, listen. What's your name? Kyla. Carla May. Kyla May. Bakla ka ba? Girl ka ba, boy? Girl. Girl ka ba, boy? Girl. Girl ka na? Hindi ka na, boy? Makeup mo ako. May makeup ba kita? Gusto mo ba makeup? Ha? O, flying kiss nga, flying kiss. Bye-bye. Bye-bye ka na. Ay, ikaw muna. Tingnan mo yung cellphone.